o je malkhung kuphur kainwi, o bisingo no drugs baniya khainai bai drugs chanai rok romjakmani, twlangjakmani, je drugs baniya khlai, drugs chalai mantwi je thinang mwnagwi thang tongmano swngpranani hinwi hai tisa phaimani rehabilitation center ni adong rokno, bobo hai hambai jang nangmuchung. Paper te ekটু দূরে রাখো। তোমার? রবীন্দ্র। জোরে কও। রবীন্দ্র। বাড়ি কই? চাকমাঘাট। Mal paiphuru boro pai? Ang agi paiphuru hwnkhe. Drugs chalaio. Tini je romjakmani bobo hai ma tongkha? Belai kaham wngjakha obo hai. কি ব্যবসা করতো আগে? হ্যাঁ? আগে কি ব্যবসা করতো? কি ব্যবসা? কি ব্যবসা আমি জানি না। তা পুলিশ ধরছে না তোমার ছেলেকে? ধরছে, আর বেচেনি। কতবার ধরছে? আর বেচেনি। কতবার ধরছে? আর বেচেনি। কতবার ধরছে? Oro o daily no drugs yoro, drugs phallaio, nuro nuk. Abo to drugs কারবার করে যে ধরা পড়ছে চার পাঁচজন পোলাপান, কি বলবেন বিষয়টি নিয়ে? আমরা সমাজের পোলাপান কি ট্রাইবেল কি মুসলিম সব তো ধ্বংস হয়ে যাইতেছে ড্রাগস কোটরা খাইয়া খাইয়া ইউজ করে করে। Khapangni takhuk tai bukhuksong, norokno kok rimani lukurokno rehabilitation center ni adongrok bai miliwi ang yapri barnai nesha mukti o hinwi kok rimani abono kitingwi no o hasteni hapang yakhai rajya sarkarni khuktwi Manik Sahani khuktwi nesha mukto Tripura swnamna hinmani swnamwi maya saboni twidulmung tong, saboni nangsarmani tong o chikonsa Chakmaghat amchaini khangrai thuli hai bosongo mangni maktham aingnani phai beraina phainairokni bosongni thik nogo thik orono drugs. Norok nugwi mankhana thik orono drugs. Norok nai naigedi o bisingono drugs. Nai naigedi oro hwnkhe mal. Oro bo mal. Norok nugwi man tongkhana. Nai naigedi khapangni takhuk tai bukhuksong. Obono Tiprasarokni thinango mwnagwi thanani. Obono Tiprasarokni thinango mwnagwi thangnani o manwi. Norok nugwi mankhana. Sabki sath sabki bikas. Kok rimani hapang yakhai rajya sarkar. Oro bo bikas wngwi tongo. Oro bo bikas wngwi tongo. O hakor bisingo norok nugwi mankhana. Oro bo kwbangma obo hai khaiwi je drugs baniya khlai laimani norok nugwi man tongkhana. Thinang bahai khe chwngpranai. Next generation bahai khe banchinai. Next generation boro thanai. Swngmung hai si kok. Kwbangma obo hai kheno masa ya mangnwi ya. Lakma ariwi thang tongmani. Norokni bwskango mangpili chwng tubuo. Buma bupha tamoni bagwi bo asawi bwsano pusi. O meaning saimaya. Obo hai kheno manwi chawi thwiwi tongmaio. O hani bisingo. Omonani digi thinang. Hani bagwi kha bai hamjaknai, kha kuar bai hamjaknai, ang sakphang aboni bagwi no nilar khe tongsini hinwi tongwi maya. Obo hai mangpili rok manwi tongo khapangni takhuk tai bukhuksong, belai no swngmung kotor. Oro o nugwi mankhana khapangni takhuk tai bukhuksong thik syringe. Injection ni mani syringe nobra bari gurijak khitarjak. Ang abono tangnani digi thangya, norokno kisa kathi phunukgano. Gonomiya Muslim bosong ya khe bo thuruk bosongni nogo buma chirikhokjak thasingo ani camera bo ani bwslani nogo manwi maya hwnwi. Nai naigradi obo tamo. Obo tamo nai naigradi khapangni takhuk tai bukhuksong. Obo tamo nai naigradi. Phalnai khe buini bosong, painai khe sakni bosong. Baniya khainai buini bosong, chawi kobanai chini bosong. Khasi baisidi o upojati, gonojati, gonomukti, adibasi hinjaknai rok. Norok tai boro khasinani. Word hamya phena muchungo waisa buisu. Buma buphano kasere bui. Baksa buma buphani nangsarmani baibo, khanangmani baibo, obo hai khai samungo bwsarok jebabe drugs chawi tongo, o buma buphano bo haino kok kwcharmung chini channel haba nokni bwsatwi khorang torwi kok masa waisa buisu. Norokni bwsano chwng si kirio kwmanani, norok tamni bagwi kiriya. O amchaini borok tini joto nongkhorkha hwnkhe salbrum tini oro o, o mangni mwkhang borok bwdwi khe dongso khaimanglak omo hai si kok. Yangni mangpili tei hana hana bagwi koni ang. কি দেখছেন এখানে? কি দেখছেন? এই গর্তের মধ্যে কি দেখছেন? এই গর্তের মধ্যে কি দেখছেন? এটা হচ্ছে ড্রাগস। কিরকম ড্রাগস? কতটুকু পরিমাণ হইব? ইয়া, প্রায় 100 কোটা হইব। 100 কোটা। এটা কার বাড়ি এটা? এই গনি মিয়ার বাড়ি। তারা কি সবসময় এটাই ব্যবসা করে নাকি? তারা তো দেখছি প্রায় 5-6 বছর ধরে এটাই করতেছে। তো আপনারা এলাকাবাসী হিসেবে তাদেরকে মানা করেন? মানা করা হয়েছে, তাই কতবার পুলিশে ধরে দেওয়া হয়েছে, তারপরেও ব্যবসা করতেছে। আপনার নাম? সুব্রত দাস। Subroto Das bobo o Chakmaghat amchaini no khapangni takhuk tai bukhuksong jora thubino sob somoino o amchaio baniya khlainai Gonomiya thik o Kuwaiphol yaphang bisingo no drugs kwbangma hai se kok. Tabuk ang SDP bai kwrwngnai, SDP sir no sanai, bini yak twi o manwi no chwng seize khlainai. Ani takhuk tai bukhuk song yang thani bagwi koni ang twrwk twrwk Gonomiya ni nogo sudu drugs simiya, murder sur se khaina borok murder. Nugwi mankha na? Naha nagreni. Obono o Gonomiya ni nogo drugs business. Drugs baniya khainai, lakma naharnai, manob jibono dhongso khainai Gonomiya ni nogo o hatiyar naigri obostha. Sabo bono, sabo allow ri bono, sabo permission ri, swngmung tabuk hai chiko. Obo bo jaga o use khlaijak, tamni bagwi use khlainai mo tong kosong lukurok use khaimani, ekheba bebohar khaimani, samung khlaimani da bwswklok, aboni size bai mo size no nasigwi naidi hai chiko. Silai sur se tongwi mano mono bisingo. Dorsonkari, gang rape, dol thumwi rompherenai o Gonomiya kwbangma jora thugwi na bini mamla. Nugwi mankha police phai tongo, SDPO sir no ang kwrwngkha. এগুলি কি মাসি, আপনি তো চিল্লাইছিলেন? আপনি তো চিল্লাইছিলেন আমারে। এগুলি কি? শুনেন, আমি কথা না, না, এগুলি কি? জঙ্গল কাটার এত লম্বা সময় আমার কথা শুনতেন। কি শুনতেন? আপনি চিল্লাইছিলেন না? এখানে এখন কই থেকে মাল? মাল কই থেকে এখন করতে? থাকতে পারে কে রে? হ্যাঁ, আগে যে বেচছে। এই ধরা খাইবার তাইটা বেচো না, আনো না। এরপরে Obo hai obostha. Da lok mana gere da. আমার কথা শুনেন। Khapangni takhuk tai bukhuk song. Thik kisa khe zoom, twrwk twrwk khe zoom khaina bagwi koinai. O je malkhung kuphur kainwi, o bisingo no drugs baniya khainai bai, drugs chanai rok romjakmani, twlangjakmani, o thaio jekhani borokni thamnani thinang chengpranani thai, Khowai hangkar bai khopjak borokni thai, rehabilitation center o borokno twlangwi thang tongo. Yangni mangpili nahai bagwi thik obono o forest park, sorkari forest park, orono red zone, drugs baniya khaimani, drugs chalaimani, Tiprasa rokni thinang kwmawi thang tongmano mwthang tisana bagwi hai chuba phaijak rehabilitation center ni bwkhaktwi. Yango borokni borok jotono hapjak, lai thanai salkisa swkang o thaini mangpili phunukmani, tabuk oroni lukurok yakhe ba oroni public rok bwswk jora twi bo rehabilitation center ni adong sono support khlai, bobo hai khe hambai jano chwng borok bai khe kok salai nang. Oro o khoroksa takhuk bai kok salai no tini je oro o drugs baniya khlai man twi romjakmani. Bobo hai ma thokha noni amchaini je drugs baniya khlai drugs chalai man twi je thinang mwnagwi thang tongmano chengpranani hinwi hai tisa paimani rehabilitation center ni adong rok bobo hai hambai jang namsung. Hambai, hambai. Jara oro chini je songgothon borok je phai chini oro Chakmaghat Eco Park o je raid khlaimani, abo chwng ekdom borokno ekdom santona janogo, ekdom kaham khe bongno je prochesta khlaimani, chwng taibo chwngno taisa chwngno jodi saklai kha khe, chwng taisa borokno taisa beriwi chwng romnani chesta khlai kha, bahai chwng hothat sai maya ba borok char panch jon se rok khna, roma bo chwng onek tongo, taibo kalsi tongo. Norok le amchaini luku ba, jehetu norokni mokolo bobo hai nukha, phalnai baniya khainai chanai da manjak kha, bobo hai borok manjak kha. O jaga to chanai simi bisi bo manjak, baniya khoroknwi se tongna, abo temporary baniya, bini aro twi twi phal khaio. Kintu ayang naro se bisi bo phalo wanjwi wanjwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song takhukni khuk tei mankha norok nuhuri mankha, obono o Chakmaghat ni Jaijor. O Jaijor ni ayang naro hwnkhe ayang narni phaiwi beraina phainai rok baniya khlaimani, yang naro o hani bwsa hin tongnai rok khai nokni mal mata phalwi bum buphano kaphigwi oro o paiwi yormani. Yang o sabo chirikhogwi tongo, chwng kisa bo bai thang malai yang. Yang thani mungke koinai. ও মাসি, কি হয়েছে? কি হয়েছে? কেন চিল্লাচ্ছেন এখানে? কি চলছেন এখানে? আমাদের এখানে কি? ওরা আগে ব্যবসা করছে। কি ব্যবসা করতো আগে? হ্যাঁ? আগে কি ব্যবসা করতো? করতো ব্যবসা। কি ব্যবসা? কি ব্যবসা আমি জানি না। তা পুলিশ ধরাছে, পুলিশ ধরছে না তোমার ছেলেকে? ধরছে, আর বেচেনি। কতবার ধরছে? আর বেচেনি। কতবার ধরছে? আর বেচেনি। কতবার ধরছে? আর বেচে না। কতবার ধরছে? বেচে না। এখানে সমাজ ধ্বংস করে দিচ্ছে তোমার ছেলে। সমাজ ধ্বংস করে দিচ্ছে তোমার ছেলে। আমার ছেলে না। সমাজ ধ্বংস করে দিচ্ছে তোমার ছেলে। সবতারে ধরে তারা। সবতারে ধরে। শুধু তোমার ছেলে নয়, যারা সমাজ বিরোধী, সমাজদ্রোহী মানুষদেরকে তারা ধরছে এখানে। শুধু তোমার ছেলেকে ধরছে না, শুধু তোমার ছেলেকে ধরছে না তো, বেচইন্না, খাওয়াইন্না, কিনইন্না, বিজনেস সবতারে ধরছে। কেন চিল্লাচ্ছে? কি করবেন? তোমার ছেলে এখানে এসডিপিও অফিসে, পুলিশ অফিসে, থানায় খুনিয়ান জিনিসের হাতে ধরা পড়ে, তখন তোমার চিৎকারই নাই। এখানে একটা সোসাইটি এখানে তোমার সাথে কোনো অন্যায় করছে না, তারা অন্যায় বিরুদ্ধে এখানে আজকে কাজ করার পরে তুমি কেন চিল্লাচ্ছ এখানে? কেন চিল্লাচ্ছে? যাও, আমার বাড়ি ইনকোয়ারি করো। এখানে চিল্লাইবেন না। আমার বাড়ি ইনকোয়ারি। সবাই চিল্লাই না, তুমি কেন চিল্লাইবেন এখানে? তুমি যাও নিজে। আমার পোলা। মানুষের পোলা ধরা পড়ছে না? আমার পোলা। মানুষের পোলা ধরা পড়ছে না? হ্যাঁ? না, আমার পোলা বেচে না। আমার পোলা বেচে না। O je bwrwima, bini simino bwsa romjago, hai khe chirikhokjak, tam sana muchung. Bwsa eta, bini bwsa de phal, phal, phal tongkha. Bwsa to bini simi romjakya, Tiprasa bo romjakha oro. Jotono romjago. Oro o Bangali, Tiprasa, Muslim somproday tisai kok saya Ajit Debbarma hai si kok. Je onnai khaikha, onnai ni birudde borok phaikha. Tiprasa bo romjago, Thuruksa bo romjago, Wansa bo romjago hai si kok. Naigra de obostha. Char char bar. Ani camera o mangpili tongo. Char char bar. O Gono Miyani gari o SDPO rommani, thana o SDPO rommani, remand rijakmani, kwbangma rape case ni phano tongo bini, rape case ni hai si kok. Rape phano sotojak tongo bo. Bo tamo khaini ba, oro bo, oro bo borok kwbangma norok nuhani man tongo na. Chwng tai kisa bai kok salai na. আমার বাড়ির সামনে চুরি হয়, আমারে চোর, চোর কয়, আমি কোনো প্রতিবাদ করতাম পারি না। সেই জায়গার কে মধ্যে বলতো কথাটা? আমি আব্দুল মিয়া। চুরি কে করতো? চুরি হেরাই, হেরাই পোলাপাইন দিয়া করাইতো, নাইলে এত টাকা পাইতো কই? হেরা রাত দিন 24 ঘন্টা আমার বাড়ির সামনে ইয়ে করে, আমার নামে মিথ্যা কথা কই আছে এরা, আমার বাড়ির ঘর থেকে দৌড়াই দিয়েছে এরা। এই গণ মিয়া তারা? হ্যাঁ। গণ মিয়া তারা আপনার বাড়ি থেকে দৌড়ায়? ব্যবসা করে তারা। হ্যাঁ। কি ব্যবসা করতো? এই ড্রাগসের ব্যবসা করে। আমি প্রতিবাদ করনে, আমারে মিথ্যা কথা কই আছে এরা, আমার বাড়ি ঘর থেকে ইয়ে করেছে, আমি কোনো প্রতিবাদ করতাম পারি না। আপনি থানা যাওনি, থানায় মামলা করছেন তাদের বিরুদ্ধে? থানা মধ্যে একবার আমি ওই অসুস্থ সময় আমি হসপিটালে একবার কইছি যে হেরা ড্রাগস দিছে, আমার রাত্রে বাড়ি ঘর আমার আক্রমণ করে। এই গণ মিয়া তারা। হ্যাঁ। আজকে যে ধরা পড়ছে? হ্যাঁ, তারা ওই, তারা ছাড়া আর কেডা হইব? এগুলি এই কারণে আজকে সমাজ, সমাজের গ্রামের মানুষ, ছয় সন্তান, শিশু বাচ্চার যে কোনো ভবিষ্যৎ, এটা আমি বিশ্বাস করি না। এই কারণে গভর্নমেন্টের কাছে কোনো বিচার চাই। State government no bichar sanjak khoroksa thuruk bosongni borok. State government no bichar sanjak khoroksa thuruk bosongni borok tong kosong. আমি নিজেও Oro o drugs baniya khainai rokni bagwi nogo tongmaliya manwi khokjakmani protibad khaikhai nogo habwi riphirjago Gono Miya songbai. Swrangchadi channel haba rwmaya bini khuktwini kok hai sigi. Bini khuktwini kok. Gono Miya tabuk society bai romjak, committee bai romjak, borok sorkari approve tongo borok, oro illegal khaiya, jotono nasigwi tongo, somajno narwk laiya hwnwi phiya ba, bobo hai khe oro rom phaikha nainagrani obostha. Bobo hai khai, o je bwrwima, bobo hai khe chirikhok phaikha. Bini bwsla hajar hajar oro drugs phalwi, dhongso, jibon dhongso khai tongma khai. Manjak tini khapani takhuk tai bukhuk song sung tai mamli halanai. তোমার? রবীন দাস। সত্যি করে কথা বলো। জোরে কও। রবীন দাস। বাড়ি কই? চাকমাঘাট। মাল কে বেচে এখানে? স্যার, ওই এর মামা। জোরে কও। এর মামা। কি নাম? গন্যা। গন্যা। ধরা পড়ছে নি গন্যা? হ্যাঁ, স্যার। আচ্ছা, গন্যার মা এখানে দেখি চিল্লাচিল্লি করতেছেন, এর পোলা বলে বেচে না। স্যার, এরা কই জানতাম না, সব পোলাপান এখান থেকে মাল লই। সব পোলাপান গন্যার কাছে মাল লয়? সব এখান থেকে লয়। তুমিও লয়? স্যার, আমি আমার দেন না শুধু, কেউ তোর বাড়িতে আমি আই রে, এরা তাই না দিবেন, স্যার। Paiphuru koro pai? Mal paiphuru koro pai? Kok tasa kori, sir. Mal paiphuru koro pai? Ang agi paiphuru hwnkhe iko Bikas, Sentu. Bikas tamo? Bikas Debbarma. Sentu tamo? Sentu Debbarma. Para boro bini? Bikas ni hwnkhe Tikormo. Tai Sentu khai? Bini hwnkhe Timudul. Nini para boro? Ani para bo Timudul no. Norok no buma bupha ta hinwi pusi norok saida man? Abo to kaham ni bagwi no pusi o, tobo khai niji se tongthani derai thangkha, tobo khai amtwi wngwi no niji uansugwi o jinis. Norokni o amchaio forest park, sorkari forest park hati bai nangjak, oro o jebabe drugs baniya, drugs chalaio, tini je romjak bini bo hai ma tongkha. Belai kaham wngjakha, obo hai teibo chini somaj dongso khai tongno chwng teibo naitugwi romna nangnai. O hasteni lukurok teibo chaitok thun jani je bwsa bwtwino kaham khe twlangnani bagwi thinangni bobisotni merudondono kwrak khe kwlangna bagwi teibo obo hai khe samung khlaina bagwi ang belai hambai. Phung kaham kaka? Tam bumung kha? Chon Chandra Debbarma. Nini kami oro da? Oro no ma, ang no tar kata. Oro o daily no drugs yoro, drugs phallaio. Nuro nuk. Abo to phalo hinwi sio, ang thang borkhe borok kati kata, ang bahut bano naichomjak bono dol no. Oro daily kasa kasa. Acha, tini to khorok bwrwi khorok ba phalai manjakha, chanai manjakha, bo hai ma tong? Belai no ang bwkhao tongo, tongma tongo. Omtwi hai khe borokno sokomol mankha ani bwkhao belai no kaham bujio ang. Ebore nosto khabai kuto. chwrai kaham kaham rok. Tabuk se jotoi oro bwswk rok mokolo bang je chanai rok. Ba, sini si gulpai ang ba borokno bongni bai bono biyang phai biyang tang oro buthu buthu bai kom se kom 15-20 jona sob somoi phailaio borok. Abo ang thangbur khe yorma rok khe nukya, chama khe nukya. Tobo ani sondeho tong borok chao hinwi bujio ta ang aphuru o. Hwnkhe hwi rok khibibo biri nwnglaio, biscuit chalaio khe nugo ta. Sini gulpai ya borok no khe ang khai. আপনাদের এরিয়া এলাকা থেকে যে দুষ্কৃতী বা সমাজদ্রোহী যারা এখানে ড্রাগস কারবার করে, যে ধরা পড়ছে চার পাঁচজন পোলাপান, কি বলবেন বিষয়টি নিয়ে? আমরা সমাজের পোলাপান কি ট্রাইবেল কি মুসলিম সব তো ধ্বংস হয়ে যাইতেছে গা, ড্রাগস কটরা খাইয়া খাইয়া ইউজ করে করে। গণমিয়া বলে এখানে যে ধরা পড়ছিল, এর মা তো অনেক চিল্লাচ্ছে, কি রকম দেখে, কি ব্যবসায়িক আছিল? না, গনি মিয়ারে তো আমার নিজের চোখে আমি তো খুদ দেখছি না, গনি মিয়ারে। এমনি কয়েকবার পুলিশও তো আটক করছে বেটারে। পুলিশে কয়েকবার আটক করছে তো শুনছি, কিন্তু গনি মিয়ারে তো আমার নিজের চোখে আমি দেখছি না। এমনি তো ডেইলি 30 জন, 35 জন ডেইলি খাইতেছে, আইতাছে পার্কে। মানে এই পার্কের মধ্যে? এই পার্কের মধ্যে ডেইলি 30 জন, 35 জন ডেইলি বান্দা। চাপলের আছে, জালিমপাড়ার আছে, আমরা তুইমুদুর আছে, ডেইলি ফুলাফাইন 30-35 জন খাইতেছে। তাহলে আমরা ফুলাফাইন তো সব শেষ। একটা দেয়া দিয়ে তো দেখা আরো সবই নষ্ট হইব স্কুলের ফুলাফাইন।